Eto guys, eto yung bago nating motor. Kakargahan natin to. Nagwiwili to. Ano? Quality. Ang lakas na ito, nagwiwili. Nagwiwili pala to. Quality. Yan na natin to. Dami dadaloy. Nag-elephant turn. Elephant turn. Kaya mo, elephant turn to ha. Malakas tong motor na to. Ito yung legendary motorcycle. Ha? Nagwiwili oh. Quality. Lakas yun. Gaw. Ay, ikot natin. Quality. Nagdi-drips to. Ayaw. Barado yung preno. Pag nakargahan to, nagwiwili to mag-isa. Nagwiwili mag-isa to kahit walang sakay. Pag may karga to. Ano no? Bigat. Pwede. Mamahalin na motor to eh. Ito yung gagawin nating laruan. Ayan o. Pang circus. Ito yung pang sibak natin sa mga big bike. Yan. Pamatayan. Hagaw. Lason. Tulala na yo. Ayan oh, palalo. Hey, setup yan. Go. Nalaso na.